Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин шӑпине палӑртакан пулӑмранпа, Ленинград блокадине пӗтӗмпех сирсе янӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Ҫар мухтавӗн кунне халалласа ҫак кунсенче пур ҫӗрте те ветерансене чыслаҫҫӗ, пирӗн ҫутӑ пуласлӑхшӑн пуҫ хунисене асӑнаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫар мухтавӗн музейӗнче вара блокадӑна чӑтса ирттернӗ ҫынсемпе тата Ленинграда хӳтӗленӗ салтаксемпе йӑлана кӗнӗ тӗлпулу иртрӗ. Истори страницисене Алексей Енейкин аса илчӗ. Гитлер ҫарӗ Совет Союзӗ ҫине харӑс виҫӗ енчен тапӑнса кӗрсе кӗске вӑхӑтрах Мускава илесшӗн пулнӑ. Анчах та фюрер ҫирӗплетнӗ Барбарос планне нимӗҫсене пурнӑҫлама пӳрмен. Фашистсен кӑнтӑр енчи ҫарӗ Киев, ҫурҫӗрти Ленинград хулине парӑнтарас тесе самай хавшанӑ. 3 миллион ытла ҫын пурӑннӑ хула вара 872 куна тӑсӑлнӑ блокада вӑхӑтӗнче ҫуррине яхӑн пушаннӑ. Эвакуаципе хӑтӑлса ӗлкӗрейменнисем этем тӳсейми асапра нушаланнӑ. Хулара йытӑ-кушак кӑна мар, кӑвакарчӑн та юлман, урамра курӑк ӳсмен. Вилекенсен 97 проценчӗ выҫлӑха пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ман атте Ленинграда хӳтӗленӗ Иванов Василий Григорьевич чӗрӗ чухне питӗ нумай ҫакӑн пек историсем каласа кӑтартатчӗ, питӗ куҫҫульне кӑларсах И унӑн куҫҫулӗпеле пӗрле хамӑн та куҫҫуль юхатчӗ чӑнах та апат ҫимеллисем ҫуккипеле ҫав крысӑсене тытса та ҫинисене каласа кӑтартатчӗ вӑл. Ӗненмелле япала мар вӑл япала. Ну, пурнӑҫ вӑл ҫав пекех пурнас килнӗ вӑл вӑхӑтра куҫҫулӗ тухатчӗ питӗ хытӑ. Хӗрлӗ Ҫар тӑшмана хирӗҫ хула айккинче ҫапӑҫса юн тӑкнӑ вӑхӑтра Ленинград халӑхӗ чӑннипех тыткӑнри пек пурӑннӑ. Вӑл йышра 80 пин ача шар курнӑ. Блокада вӑхӑтӗнче ҫӑкӑр пулнӑ пулсан та вӑл пурне те лекмен. Ачасене кашни кунах 125 грамм ҫӑкӑр панӑ, ӗҫлекен ҫынна 250 грамм. Ҫак ҫӑкӑрӗ те вӑл паха пулман. Мӗн пулнинчен ӑна пӗҫерме тивнӗ. Ҫакна пула ҫынсем, паллах, выҫӑпа вилнӗ. Ҫул тӑрӑх хӑйсен карточкипелен ҫӑкӑр илме каяҫ, мана та ҫитеймест. Ҫав янтӑ выртать. Питӗ ҫын нумай вилнӗ. Калама тӑрӑх мар. Хулана пӗтӗмпех вилесрен Ладога кӳлли ҫӑлса хӑварнӑ. Пӑр тӑрӑх хывнӑ пурнӑҫ ҫулӗпе кунсерен ҫӗршер машина Ленинграда апат-ҫимӗҫ турттарнӑ. Каялла вилӗм кӗтсе пурӑннӑ халӑха илсе тухнӑ. Кайран унта чукун ҫул кӗперӗ тума пултарнӑ. Ҫапла Чӑваш Ен кӑна блокадӑра пулнӑ пине яхӑн ачана йышӑннӑ. Паян вӗсенчен чи ҫамрӑккисем те 75 ҫул урлӑ каҫнӑ. Тӗлпулура ватӑсем блокада кунӗсем пирки ачасене каласа пачӗҫ. Ветерансене итлесе паян ӑнлантӑмӑр, чи хакли вӑл – этем пурнӑҫӗ. Чӑнах та мирлӗ пурнӑҫран хакли нимӗн те ҫук. Хулана тӑшманран хӳтӗленӗ ветерансем вара республикипе те 11-ӗн кӑна юлнӑ, пиллӗкӗшӗ Шупашкарта. Тӗлпулӑва иккӗн килме пултарчӗҫ. Вӗсен аса илӗвӗсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тӗп музейӗн куҫса ҫӳрекен куравӗ ҫирӗплетет. Кунта блокада вӑхӑтӗнче тунӑ плакатсене, Ҫӗнтерӳ музейӗн фончӗсенче упранакан хӑйне евӗрлӗ сӑнӳкерчӗксене курма пулать. Вӗсем тӑрӑх Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин Ленинградпа ҫыхӑннӑ паттӑрлӑх историйӗпе тӗплӗнрех паллашма май пур. 29 уйӑх пынӑ блокада вӑхӑтӗнче Ленинград ҫине тӑшман 150 пин бомба-снаряд тӑкнӑ. Апат-ҫимӗҫ склачӗсемпе пысӑк предприятисене сирпӗтнӗ. Ҫавах та хула чӗрӗ юлнӑ, паттӑр ятне тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов, Михаил Солин.